Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlil fala hadiya lah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahi ma sya Allah la quwwata illa billah. Ma sya Allah kullu nikmatin min Allah. Ma sya Allah al khairu kulluhu biyadillah. Ma sya Allah la yasrifus su'a illa Allah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni adzkurkum washkuruli wa la takfurun. Sadaqallahul azim. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, mari kita sama-sama menghadapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipangolo tanra syukur tenri gangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Mappamula bunga moto'ta onnang sampai sekarang ini, begitu banyak nikmat Allah yang kita sudah nikmati. Makanya, mari kita selalu mensyukuri nikmat Allah. Pappenyameng battoa nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, mari kita mengirimkan salawat kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah dimuliakan Allah. Pada kesempatan ini, saya akan menyampaikan dalam salah satu kitab, namanya kitab ini Tanbihul Ghafilin, yang dikarang oleh Al-Faqih Abul Laits As-Samarqandi. Di dalam kitab ini, bahwa setiap pagi, setiap engkaki okko akkele-ele'e, yasengnge makkele-ele, mappammula subuh onnang, wettutta bunga moto, nawajikangngi Puang Allah Ta'ala pada setiap manusia. Idi maneng rupa tau. Untuk melakukan 10 hal. Engka 10 aga-aga melo'i sarekkoammengngi Puang Allah Ta'ala, idi atanna ye, melakukan 10 ini setiap pagi. Dan mudah-mudahan kita semua, kalaupun tidak melakukan 10 semuanya, karena mungkin keterbatasan waktu, engka hal-hal yang tidak bisa kita lakukan, engka koro ipegau yang 10 ini. Apa itu? Yang pertama adalah Iyanaritu ketika bangun tidur langsung berzikir. Narekko bunga motoki, aja gaga pegau pertama kali kecuali berzikir. Massikkiriki okko Puang Allah Ta'ala. Aga sabana? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum." Ini ada dalam surah Tur ayat 48. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wasabbih bihamdi rabbika." Attasebbeko, appoji-pojiko okko Puammu. Hina taqumu, ri wettu paseddimmu. Jaji, ero narekko to massikkiri bunga pasedding, itu memang perintah Allah. Parentana metto Puang Allah Ta'ala. Makanya nappagurang itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam bahwa setiap kita bangun tidur, kaminang malebbi ladde, iyanaritu kalimat "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Minimal kita mengucapkan kalimat alhamdulillah. Minimal. Melo kita tambai-tambai, passukkui, silahkan. Magi na kalimat alhamdulillah yang kita ucapkan ketika pertama kali motoki? Nasaba iyaro idi e, puraki nawereng Puang Allah Ta'ala pappenyameng, batto nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Pappenyameng aga ero? Iyanaritu tinroewe. Tabe, itu yasengnge tinro, pappenyameng batto itu. Dua telluni tau, wewa si pabbicara, ternyata masessa ladde pappeneddinna. Magai? De nulle matinro matanna. Engka tau, iyepa nulle matinro matanna ketika minum obat. Manre pa pabbura, nappa nulle matinro matanna. Narekko de, tolli mellang matanna. Iyaro matanna de nulle serpa, tolli mellang. Nah, itu narekko mellangi matatta tu, makalale pappeneddingnge. Iya. Makanya Puang Allah Ta'ala napancaji koro matatta, engka bulu-bulu mata koro. Engka bulu-bulu mata. Ternyata itu gunana bulu-bulu matae untuk pasirapekeng iro matatta. Tabe, engka tau kecelakaan. Iyaro wettunna kecelakaan, okkoro cappui bulu-bulu matanna. Taggeso ko aspalle. Apa yang terjadi? De nulle matinro matanna. Magi na de nulle matinro matanna, de gaga bulu-bulu matanna. Jadi sukkuruki idi engka bulu-bulu matatta. Iya, magi ternyata itu luar biasa pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Tidur ini pappenyameng batto nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Makanya ketika kita bangun, motoki de gaga werekkada kaminang makanja kita ucapkan kecuali alhamdulillah. Iya. Tapi itu yasengnge tinro engka onroanna. Ya. Engka onroanna. Engka onroang de naweddingngi matinro. Engka to onroang musti matinroki. Kapang de wedding malasa tauwe. Ye ku magai na de naweddingngi matinro? Yang pertama, iyanaritu ketika selesai salat subuh. Iko puraki massempajang subuh, de naweddingngi matinro. Lettu tarenre matanna essoe. Yang kedua, ketika sudah asar sampai salat isya. Jadi puraki massempajang asara, lettu issa, wettu issai. Dena wedding matinro koro. Magi na wedding matinro? Makkeda pappasenna salah seorang guru kita, Abdul Malik Parojai, salah seorang ulama ini. Dia menulis buku Al-Wasaya fi Mau'izatil Hasanah. Naoki okoro, makkeda nigi-nigi tau napoji matinro ele, subuh, lettu koro wettu larangan-larangan ini, mappammanarengngi akasiasingeng. Nigi-nigi tau napoji matinro araweng, lettu labu essoe, lettu issa, makkeda pasenna gurutta koro, mappammanarengngi lasa ujangeng. Aga yaseng mappamanareng, tania alena kasiasi, engka matu anakna kasiasi. Yasengnge mappamanareng lasa ujang, tania alena ujangeng. Mungkin bukan dia, engka matu nappamanareng. Anakna ga atau eppona ga matu nakenna lasa ujangeng. Magai, waktu larangan tidak boleh kita tidur. Jadi lettu makkekkuwe, de naweddingngi matinro makkekkuwe. Ya weddingngi. Tapi engka tau tu manyameng ladde sedding matinro. Iko magai, iko maccarama tauwe. Manyameng ladde sedding matinro. Iko makkatobba tauwe, manyameng sedding matinro. Makanya engka tau de namelo matinro matanna. Kada wede ji nele matinro matakku kasi. Kada lono masiji e. Lono masiji majjuma. Iko marengkalinga ko katobba na de matinro. De to nulle matinro matamu itu. Nih. Magai okkoro biasa manyameng ladde tinrona tau narekko mengkalinga katobba. Taperhatikan mi gare. Narekko jokka te majjuma tu, makkatinro-tinro tauwe. Magai engka metto ero tugasna ero, tugasna ero setang ero pekko carana namatinro tauwe. Gangkana de nengkalinga pakkatobba, de nengkalinga. Kalaupun dia mendengar, de gana paham. Iya. Agapi wettu de naweddingngi matinro? Ketika salat. Itu narekko to massempajangi, de nawedding matinro tau itu tu. Tapi engka tau massempajang toi, matinro toi. Mapa nuruntu iyaye, massempajang toi, matinro toi. Metta ladde mattahiya. Denre pa de nabbere selleng. Ternyata wa matinroi. Nih, metta ladde mattahiya, matinro pale. Nih. Iyanatu passabarna engka gurutta namakaroangngi narekko massempajangngi, le pakkapajja matatta. Namakaroangngi. Karena ditakutkan itu, wettunna massempajang, matinroi. Iya. Matinro wettunna massempajangngi. Tapi engka metto tau tu, wai, magampang ladde matinro. Iya. Engka tau makkoro. Engka sahabatku iya narekko maddambangi maccurita, tuli mannennani matu, de nabaliki. Ternyata gilingi, lawa tinroi. Jadi suka mabbicarata, natinro. Iya. Magampang ladde, magampang ladde matinro matanna. Iya. Engka to makkoro. Iya. Sebaliknya, ada juga orang, ya, ternyata de nulle matinro matanna. Inilah yang kita ucapkan ini ketika bangun tidur, kalimat alhamdulillah. Ini perintah Allah. Kemudian selanjutnya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, udzkurullaha dzikran katsira, wasabbihuhu bukratan wa asila." Eh, sininna to mateppe'e, engngerangngi Puang Allah Ta'ala, engngerang maega, parengngerang maega. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Nennia paccingiwi Puang Allah Ta'ala. Artinya ro arengngerangngi ko Puang Allah Ta'ala. Bukratan wa asila. Okko ele-ele'e, nennia okko arawengnge. Iyanatu nengka yaseng zikir pagi, ada zikir sore. Magai, neloreng metto Puang Allah Ta'ala ipamegai sikkiritta. Apalagi narekko meleki moto. Narekko meleki moto, depa baja subuh, motoni. Mega ladde sikkiri makanja ibaca. Termasuk istighfar. Makanja ladde koro. Onrona metto koro. Nelorengi Puang Allah Ta'ala perbanyak istighfar sebelum subuh. Agapi. Engka sikkiri makanja tu ibaca. Ya Hayyu, Ya Qayyum, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Makanja tu ibaca sebelum subuh. Iya. Wekka siaga ibaca iyaro? Wekka 40. Iya. Magampang. Ya Hayyu, Ya Qayyum, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saya tadi perkirakan ini, kalau kita membaca ini, de nagenna 3 menne. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa subhanaka inni kuntu minaz zalimin. De nagenna 3 menne, nagenna 40. Yareki akkatte-katte makkoro insyaallah. Weddingngi mega paringeratta narekko bunga motoki. Jamaah ini dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, menutup aurat. Yang kedua, nelorengi Puang Allah Ta'ala, narekko bunga motoki, itutu uretta, parentana Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya bani Adama, khudzu zinatakum inda kulli masjidin." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, sininna ana eppona Adam, khudzu zinatakum, pakei pakeammu, inda kulli masjidin, tungke-tungke meloki tama masijie." Aga bettuanna? Nelorengngi Puang Allah Ta'ala ijagai uretta. Aga je yaseng ure, de nawedding appitang. Iye. Idi oranewe uttuta lo yawa. Idi makkunraie sininna watakkaleta. Kecuali muka dengan telapak tangan. Itu namanya aurat. De nawedding appita-pitang. Uppanna-uppanna pita iyaro, massempajangi ga pita iyaro, maka musti itutu masija. Narekko mattengngangi massempajang nateppa sope lipatta, tutu masija. Narekko iseddingi makkeda pitai, na de tatutu masija, de nassa sempajatta. Mattengngangi massempajang, pas cukuki, sope je pale, Pak, lipakku, tutu masija, pekko carata tutui. Jangan biarkan terbuka. Kapan dibiarkan terbuka, maka musti ipaja massempajang, batal sempajatta. Iya. Sama dengan perempuan, mattengngangi massempajang, pita sedding aja ko monri. Tutu masija. Tutu masija. Kapan dibiarkan, maka de nassa sempajatta. Kenapa? Itu hal-hal yang membatalkan salat. Kemudian selanjutnya, yang ketiga, iyanaritu menyempurnakan wudu. Tapassukku jennita. Idi maneng ki hadir, yero jenne'e, yero jenne'e, jama-jamang ahera asenna. Iya, jama-jamang ahera. Setiap jamaki jama-jamang ahera, takkatte-katte passukku jenneta. Passukkui. Magini passukku, tabbuluki pegau'i. Tabbulu pegau. Dan selalu kita lakukan. Ternyata, itu narekko sukku jenneta, sukku jenneta. Puraki majjenne napassukku jenneta, engka metto sedding ero perasaatta ro makanja ladde sedding pappeneddingnge. Iya. Makanja ladde sedding pappeneddingnge. Pekko carani passukku jenne? Narekko malani wae atau sudah siap kerang, jangan berwudu kecuali tapakanjaki yolo perlodotta. Doa sebelum wudu. Ada doa sesudah wudu, ada doa sebelum wudu. Aga je baca narekko to melo majjenne? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. wal islama nura. A'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi ayyahdurun. Yenaro ibaca narekko to melo majjenne. Sikkiri'na iro. Magi nibaca ye? Meloki majjenne, melloki okko Puang Allah Ta'ala. Iro matu jenne taro, weddingngi sukku, napassukku Puang Allah Ta'ala. Aja nagaru-garuki setang. Itu pale narekko to majjenne, engka metto setang ero, degaga jama-jamanna laingnge, degaga. Kecuali napakkaliali tauwe, naganggu tauwe narekko majjenne. Napakkaliali tauwe. Majjenne nabicik-bicik tauwe. Aja nupassukkui, macaweni sempajangnge, sisenna. Aja namugosoi, pakkoniro. Asijakko pajani, banni tauwe. Tuli engka mabbicik-bicik ero. Puraki matu majjenne, engka si mabbicik-bicik. De nessa jennemu ulangi pemeng. De nessa ulangi pemeng. Iyanatu nengka to majjenne, pura majjenne, naulangi si. Pura si majjenne, meloni mattakabbere, lari si pemeng majjenne. Magi, naganggu setang itu. Naganggu setang. Engka setang selalu mengganggu itu, degaga jama-jamanna kecuali mengganggu kita. Narekko to majjenne. Makanya yellau Puang Allah Ta'ala narekko to melo majjenne, ellaui Puang Allah Ta'ala. Sarekkoammengngi aja napakkalialiki setang narekko to majjenne. Tapassukku-sukku jenneta. Iya. Semuanya tiga kali. Tagoso narekko to majjenne. Matu narekko puraki majjenne, ello dossiki okko Puang Allah Ta'ala. Tapassukku jenneta. Pekko carana? Narekko purani majjenne, laibacani makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabina, waj'alni minal mutatahhirina, waj'alni min ibadikas shalihin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadar khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajar." Diulang tiga kali ini. Ya Suratul Qadar. Kita tutup, "Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Tabe, narekko engka tau baca ye, narekko pura majjenne, aruwa babanna suruga dibukakan oleh Allah. Tegi-tegi melo tama. Dibukakan pintunya surga. Yang kedua, nigi-nigi baca ye, narekko pura majjenne, "Inna anzalnahu" tiga kali ini, maka dena matu niparessa okko padang mahsyar. De niparessa. Tabe di mana ki hadir? Biasa diengkalinga. Maka ko seri munrina Puang Allah Ta'ala matu, de nakedo palakajena tau kecuali ditanya, diperiksa sedetail-detailnya. Mappammula balle galettu mati iparessa iro. Tapi engka tau matu de niparessa. Orang yang mengamalkan ini, yang mengamalkan ini, narekko pura majjenne, nalagi-lagiangngi ro, mancaji wiri narekko pura majjenne. Nabacai "Inna anzalnahu" wekka tellu. Suratul Qadar tiga kali. Narekko pura majjenne. Tabe di mana ki hadir? Biasani tu narekko pura majjenne mello doang, mabbaca-baca, sekarang ipasukku-sukkui. Tapassukkui. Iyanatu passabarenna, imakaroangngi majjenne okko ilalenna WC we. Magi meloki mello doang narekko to pura majjenne. Assasa jenneta narekko koki WC we takia de nasukku. De nasukku, magi meloki mello doang. Pekko carata mello doang koki WC we. Ye. Pekko carana koro. Makanya okkoki saliwenna WC majjenne, pakanjaki jenneta, pakanjaki lodongetta. Kaminang makanja menghadap ke kiblat. Tapi narekko de tollei, cukup duduk di situ atau berdiri, pakanjaki ni baca-bacata. Iya. Jamaah dimuliakan Allah. Ini adalah amalan-amalan. Kemudian selanjutnya, yang keempat, iyanaritu menyempurnakan salat. Tapassukku sempajatta. Idi maneng ki hadir, idi maneng. Iyaro sempajangnge jama-jamang ahera. Tapassukku-sukkui bateta jamai sempajatta. Pakanjaki kedo-kedona. Asijaki engka. Asijaki engka. Itu narekko masijaki engka mabbere jama, sisala tu narekko terlambaki. Aganna sisala? Sisalai bateta massempajang. Narekko engka tau mallangganang ero masbuk, iyako engka si masbuk alena si. Biasa tu ke makaro. Nengka massebbo alena si. Langganang metto ero. Sekarang mappamulani yakkata-kata aja lalo tu terlambat. Aja tu terlambat. Itu narekko terlambaki massempajang, terlambaki. Narekko takabbereni, biasa de namakanja takabbereta. Mabbaca-baca siki de nulle makanja baca-bacata. Magai masija-sijaki. Apalagi narekko lariki. Mappamula bolana nalari. Iya mani paja lari ko mani masiji. Gangkanna tama masiji. Tapposo-poso takabbere. Biasa ki mita makkaro tapposo-poso takabbere. Tapposo-poso takabbere, de nulle makanja itu. De nulle makanja parengngeratta. Makanya, tapassukku-sukku sempajatta narekko massempajangngi, jangan biasakan terlambat. Ikanja-kanjana, okkoki masijie, naba tauwe. Itu narekko okkoki masijie, naba pabbangnge, sempat untuk menjawab aga napau pabbangnge. Nigi-nigi to pauwi aga napau pabbangnge, pada appalanna pabbangnge. De to bang idi de. Tapi appalanna pabbangnge ilolongengngi ro. Narekko aga napau pabbangnge itoro tapau. Kecuali hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Ditambah tadi ini as-shalatu khairum minan naum. Narekko makkeda pabbangnge as-shalatu khairum minan naum, maka kita baca shadaqta wa bararta. Nah, jadi narekko makkedai pabbangnge as-shalatu khairum minan naum, shadaqta wa bararta. Nah, iyaro tapau. Hayya 'alas shalah, la haula wala quwata illa billah. Kita mendapatkan pahala azan. Appalang bang talolongeng. Maka jero appalanna pabbangnge? Appalanna pabbangnge diberikan salawat dari Allah. Salawat dari malaikat Allah. Puang Allah Ta'ala, sininna malaikatna Puang Allah Ta'ala memberikan salawat kepada orang yang azan. Tentu melo manengngi, melo manengngi lolongiro. Maka asijaki lo masijie. Asijaki. Ketika azan, bali anu pura pabbangiro. Maka insya Allah kita mendapatkan pahala yang besar itu. Kemudian selanjutnya, yang kelima adalah, narekko meloki, puraki matinro kemudian pagi-pagi seperti ini, maka nelorengngi gurutta iya. Nelorengngi gurutta yakin seyakin-yakinnya. Makkedaro dalleta najami Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Mari kita yakinkan seyakin-yakinnya ini. Makkeda degaga lolo-lolo, degaga luttu-luttu, degaga jokka-jokka, degaga mannappasa okko lebona tanae. Illa 'alallahi rizquha. Sangadinna engka mana dalle'na. Najami Puang Allah Ta'ala dalle'na. Demi tu napada-pada mana dalle'ta. Ya. Najami Puang Allah Ta'ala dalle'ta, tapi de napada-pada dalle'ta. De napada-pada. Magi de napada-pada dalle'ta? De napada-pada jamangnge. Ye. De napada-pada profesitta. De napada-pada bateta makkareso. De napada-pada bateta kedo. Okkoniro assilengenna yasengnge dalle. Ye. Yasengnge dalle. Makanya yasengnge dalle, de nawedding masere ati tau yasengnge dalle. Nigi-nigi tau masere ati ri yasengnge dalle, maka dia memprotes Allah. Pada narekko naparotes Puang Allah Ta'ala. Kede, iya tu malengi dalle tauwe. Aja ni ko melo matoro dalle. Ye. Narekko melo ko mega dallemu, akkareso tokko. Ye. Akkareso tokko, narekko melo ko mega dallemu. Ye. Nasaba engka iseng dalle yakkaresongi pa. Turu papusai najaji. Engka to dalle namodeni akkaresongi engka to. Maddupa-rupang yasengnge dalle. Makanya mintalah rezeki kepada Allah. Pagi-pagi makkekue, ello memenni dalle makkekue. Elloki dalle okko Puang Allah Ta'ala. Magi? Alena makkatenning goncina dalle. Makanya ketika subuh seperti ini, yakinlah bahwa engka maneng dalleta. Semua manusia, hewan, binatang, najami Puang Allah Ta'ala dallena. Engka maneng dalleta. Yang selanjutnya, nelorengi di dalam kitab ini kita bertawakal kepada Allah. Bertawakal. Yasengnge bertawakal, addennuangngi ko Puang Allah Ta'ala. Ya. Makkedai Puang Allah Ta'ala ko Korangnge, "Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamutu." Ye. Appesonaki okko Puang Allah Ta'ala. Puang iya mannennungengnge de namate. Ye. Itu Puang Allah Ta'ala de namate. De nakana mate Puang Allah Ta'ala. Al Hayyu, Puang tuo. La yamutu, de nakana mate. Okkoki Puang Allah Ta'ala maddennuang. Addennuangngi ko Puang Allah Ta'ala. Cuma yang namanya tawakal itu, yasengnge bertawakal, ada ikhtiar kita. Engka usahata. Ya, ada usaha kita. Aja napada ero sahabana Nabitta. Tama ko bolana Nabitta. Makkutana Nabitta, "Aga tatonangi onnang?" Kada, "Iye, tonangi ka unta." "Tegi pele untata e?" Kada, "Wallappessangi. Pokoknya saya serahkan kepada Allah." Makkedai Nabitta, "De nakkuaro yasengnge tawakkal." Yasengnge tawakkal, assiorengngi yolo untamu, nappa ko tawakkal. Aja wallappessang bawangngi makkoro. Assiorengngi nappa ko tawakkal. Iya. Pada mitu bolata. Tutu yolo pintutta, nappaki berserah diri. Aja makkeda, pokokna okko meni Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala addennuangi. Narekko makkero bateta ro, talliwe-liwe bateta. Degaga usahata, nappaki tawakal. Musti engka usahata, nappaki maddennuang okko Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, iyanaritu sabbaraki aga pura nappetotori Puang Allah Ta'ala. Haruski yakin ini. Aga pura nappetotori Puang Allah Ta'ala musti terjadi itu. Cuma kadarnya biasa beda. Ya, kadarnya beda. Nappetotoriki Puang Allah Ta'ala esoe, saga je esoe. Hari Kamis hari ini, nappetotori Puang Allah Ta'ala makkeda esoe, musti malasaki. Jalan itu jalan. Malasaki. Cuma kadarnya biasa beda. Engka to malasa, malasa aga je sennaro? Malasa maringeng. Ya. Semeng-semeng polo. Engka to mapeddi-peddi ulu mikir, mapeddi-peddi ulu, mapeddi-peddi isi, mapeddi-peddi mi cedde ajena. Malasa mato senna iyaro. Ditetapkan ini bahwa sakit hari ini. Tapi dianggap maringemmi. Ya, maringemmi. Magi na maringeng pakkaro? Karena barakkana ello doangenna. Ya, makanya salah satu gunanya to mello doang, engka pappetoto nawerengngi Puang Allah Ta'ala nu maja, neka maringengngi. Iyana tu sabanna to mello doang nare, wettu tennangngi kunnuki. Engka nakkunnu tata baca. Wa qina syarra ma qadait. Aga bettuanna ero? Wa qina syarra ma qadait. E Puang, passalamaki pole ku toto maja tawerengngi. Malasaki karena totota, naki napassalamaki Puang Allah Ta'ala. Hari ini, napappetotori Puang Allah Ta'ala talleppo, talleppo motorota. Nekia talleppo motorota, napassalama muki Puang Allah Ta'ala. Magi napassalamaki Puang Allah Ta'ala, wettuna talleppo, kau-kaumi naleppo. Kau-kaumi. Wettu anu maringeng mi naleppo. Talleppo moto, tapi maringeng. Gangkani passalama ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa seperti itu? Sabbarai. Sabbarai. Mello doangngi ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga diberikanlah keselamatan. Makanya, aja gaga mangingngi mello doang. Aja gaga paja mello doang. Allo doangngi matteru. Magi, itu sing ello doang. Mungkin hari ini depa, neke matu ada waktu-waktu, okko ro monro natarima doatta Puang Allah Ta'ala. Napassalamaki Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, Yang kesembilan adalah mensyukur nikmat Allah. Nah, ini yang kesembilan ini. Mari kita selalu bersyukur. Tabe di manengnge. Itu pale yasengnge sukkurukeng, engka tu wettu massipa lada sukkurukengnge. Massipa sukkuruki. Iya kumagi? Ketika kita melihat orang yang sakit, engka tau malasa, sukkuru, majjappaka kasi. Mitaki to bangkerro, de sisa gaga-gaganna, sukkuruki kasi we. Engka ki de makanja mopa je pakkalinotta e. Makanya, narekko meloki simata sukkuru, taita yawata. Orang yang sakit di rumah sakit, engka bali bolata malasa, loki mitai. Mompo asukkuruketta. Engka kasi bali bolaku malasa we. Melo moto kasi jokka masiji ero. Neke de, nalo masiji magi malasa. Idi i majjappaki sukkuruki ri Puang Allah Taala. Sukkuruki. Yang terakhir adalah manre anu halala. Iya. Nelorengngi setiap pagi sampai seterusnya. Narekko to manre, engka tama ilanna babuata, wettatta ye, tigerrota, anu halala tanre. Anu halala. Magi anu halala? Nasaba itulah yang akan memberikan keberkahan buat kita semua. Mega to manre, neke de nabbarakka. De nabbarakka anrena. Tabe, narekko engka to massempajang, na de nulle makanja paringngeranna, atau makuttu-kuttuki massempajang, atau makuttu-kuttuki mangaji, atau makuttu-kuttuki massikiri, biasa taparessa-paressa aleta. De togaro napuraki manre anu maggare-gare. Anu de namanessa halalakenna. Uppanna, tama kue, de namanessa halalakenna. Anu maggare-gare, biasa tu mempengaruhi ini. Na mempengaruhi pakkasiatta. Siladdeki seddi makanja sempajatta. Siladdeki makanja sikirita. De nulle makanja paringngeratta. Itu faktor makanan. Makanya hati-hati ini. Hati-hati tentang makanan. Makkeda Puang Allah Taala, "Kulu min thayyibati ma razaqnakum." Anre anu makanjae pole ri pappedalle'na Puang Allah Taala. Makanya faktor makanan ini adalah faktor yang termasuk menentukan ini bagi kehidupan kita. Mudah-mudahan apa yang sampaikan kena pabbarakka Puang Allah Taala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.